Herra forseti, virðulegu gestir. Þér er ætlunin að fjalla lítillega nýja hugsun á sviði mannvirkja. Mannvirkja rannsóknir og þróun hjá Nýsköpunarmiðstöð Íslands er fornfræg stofnun sem stutt hefur við byggingar iðnaðinn í áratugi. Við erum staðsettir á Keldnaholti og stundum prófanir á byggingarefnum og mannvirkjum, veitum vottanir og umsagnir, sinnum sérstökum rannsóknarverkefnum og veitum fræðslu og ráðgjöf á sviði mannvirkja. Fyrst langar mig að benda á þá einföldu staðreynd að Íslendingar geyma eignir sínar að mestu leyti í fasteignum. Gera má ráð fyrir því að verðmæti þeirra sé um 5.000 miljardar. Að teknu tilliti til afskrifta en grafið hér sýnir verðgildi hvers árs. En höfum við verið að hlúa nægilega vel að þessum eignum okkar? Eða að framkvæma með langtíma sjónarmið í huga? Rannsóknir sýna að í raun eru um 30% húsa með rakamyndun í þakvirki. 13% útveggja eru með raka vanda og 12% af gluggum leka eða eru með raka vandamál. Sterk tenging er á milli fasteignamarkaðar og fjármálamarkaðar. Gleymum því ekki að kreppan hófst í Bandaríkjunum þegar fasteignalánum lélegra húsa var safnað saman í pakka sem seldir voru á hlutabréfamörkuðum. Þegar í ljós kom að eignir stóðu ekki undir verðmæti, hafði það keðjuverkandi áhrif sem ekki verður rakið hér. Í framkvæmda æðinu fyrir hrun kom það oft fyrir að byrjar var að grafa leið og útlitsteikningar voru samþykktar. Þá var jafnan eftir mikilvæg verkfræði, rannsóknar og sérfræðivinna sem reynt var að skauta yfir á sem fljótlegastan móta. Nú eru mörg jákvæð teikn á lofti í mannvirkjagerð, þó umfang iðnaðarins eigi eftir að komast á það stig sem teljast megi eðlilegt. Áherslu þættir sem eru að festa sig í sessi eru vandaðri hönnun, þar sem hönnunarferlið fær meiri tíma, umhverfis vottanir, svo sem BREEAM, LEED, DGNB, en það eru vottunarkerfið sem eru að hasla sig völl, víðaðlendis og hér einnig. Þessar vottanir meta fyrirhuguð mannvirki og hönnunartíma með tillit til umhverfisþátta til lengri tíma. Sum ríki í Evrópu eru farin að setja það sem skilyrði að opinberar byggingar skuli hafa vottun af þessu tagi. Hér á landi er vaxandi áhugi og hafa allnokkrar byggingar hlotið slíka umhverfisvottun og gott dæmi er gestastofa Vatnajökulsgarðs. Í þessu sambandi má svo nefna kolefnisspor byggingarefna en þau eru metin út frá því hve mikið af kolefni myndast við framleiðslu og flutning á byggingarstað. Einnig er það aukast að mannvirki eru látin fara í vist ferilsmat, svo kallað LCC og LCA, þar sem rekstra kostnaður og umhverfis áhrif eru metin til lengri tíma. Fleiri nýjir áherslu þættir eru meðal annars vottun byggingarefna, en þar leikur stórt hlutverk krafa í mannvirkjalögum og nýrri byggingarreglugerð. Þar sem meðal annars er lögð áherslu á gæðakerfi hjá hönnuðum, byggingarstjórum og verktökum. Einnig ber að nefna atriði sem tengjast óskum íbúa loftgæði, hljóðvist og almenn lífsgæði í híbýlum. Græn hugsun kemur til með að hafa áhrif á það hvernig staðið verður að framkvæmdum næstu ár. Vinur minn, verkfræðingur sem vinnur við umhverfisvottanir, var að reyna útskýra fyrir aldraðri ömmu sinni hvað hann gerði í vinnunni. Og hann sagði við hana, já, ég er að greina framkvæmdir út frá umhverfisþáttum með það fyrir augum að auka nýtingu, spara orku, stuðla góðri endingu og að lágmarka rekstra kostnað. Þá hvað hún hafa sagt, en hvað er svona nýtt við það? Ég hef verið að gera það allt mitt líf.
Greina má ríkari áherslu á samfélagslega gildi í kjölfar hamfarana í heimi fjármála. Það hefur orðið til þess að hönnuðir fá meira svigrúm til þess að meta mögulega hegðun íbúa, umhverfi og hvernig hlutverk mannvirkisins geti breyst og rekstrarkostnað. Mikilvægt er að spyrja spurninga á við er mannvirkið sátt við umhverfi til skemmri og lengri tíma, hvernig er háttað með samgöngur og aðgengi svo dæmi séu tekin. Við hjá mannvirkjarannsóknum og þróun viljum leggja okkar að mörgum til þess að byggt sér vel í öllum skilningi þess orðs og ekki síður á samfélagslega ábyrgan hátt. Koma má í veg fyrir kostnaði sem mistök og óheppilega hönnun með því að rannsaka áður en lagt er af stað, gefa fleiri þáttum gaum sem líklegir eru til þess að skipta máli þegar á heildin er litið. Það er gert með því að huga vel af öllum þáttum í hönnunarferlinum, allt frá þörfum íbúa, samfélags- og umhverfisþáttum til arfsemi og líftímagreininga. Í upphafi skal endinn skoða. Því að við viljum að mannvirki sem við reisum í dag muni þjóna komandi kynslóðum með ásættilegum gæðum og hafi á sama tíma jákvæð áhrif á samfélagið í heild. Takk fyrir.